te invito a que observes en tu hijo qué enfermedad presenta. Es posible que presente tos seca y no sea más que la representación de que tú en el trabajo quieres alejar a alguien del territorio. Por ejemplo, la tos seca viene del comportamiento de los gorilas, cómo se pegan en el pecho para alejar al otro. Entonces nos da de alguna manera una resequedad en el aparato respiratorio para toser y de alguna manera alejar a los demás. Puede ser que quieras alejar a alguien en el trabajo o te sientes invadido en tu espacio por tu esposa, por tu esposo, etcétera.